Ahoy, ¡Yakemate! Camaradice Kalasangsu. Hola, aquí estamos Mariana y yo desde Praga. Queremos mandarles un beso inmenso a todos nuestros amigos y nuestra promoción del colegio y a nuestros profesores. En especial a nuestro grupo juvenil Korokdai, no sé si todos se recuerdan, y a nuestro, responsable Oscar. Y en especial a San José Calazán por dejar una huella y buenos valores en nosotras. Yo quiero mandarle un besito muy especial a Raisa, que la quiero mucho, te mando un beso grande y les vamos a regalar unas bellas piezas musicales. La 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 la